Enggak ya, oke ya, kita lanjutin ya. 2, 3. Kalau mau saya berhenti, kasih kode aja angka kanan. Ya, Rob. Gimana, Dokter Mas Jeremy? ini ya biasa akhir-akhir ini lebih banyak di outdoor. Jadi langsung dengan suhu sekarang kan lumayan ya, panasnya gila. Gosong. Bukan gosong lagi, ini meletek semua nih. Nah nih dengan usia juga kan makin bertambah, kayaknya gravitasinya makin menjadi-jadi. Iya, betul. Dan flagnya mulai melebar kemana-mana. Nongol-nongol. Nongol di sini biasa di lainnya ini kena semua nih. Nah, dok, ini didempul ini karena mau syuting jadi didempul dulu biar agak kilat. Nanti kalau dibersihin kelihatan aslinya. Keangkat semua kelihatan sampai pori-porinya. Ya gitulah, dengan kantong matanya sudah malah bermasalah. Iya, ada Ya, sedikit lah. Mungkin capek ya, maksudnya tidurnya juga mungkin kurang. Ya, kayaknya faktor umur. Oh gitu ya. Apa faktor tidur kebanyakan? Faktor tidur kebanyakan juga, iya 2 hari aku tidur mulu, balas dendam, kurang tidur berapa hari, 3 hari kurang tidur. Kayaknya kalau Mas Jeremy sih, kalau untuk tekstur kulit nggak ada masalah ya. Maksudnya kan nggak yang bergelombang, artinya banyak bekas Ada yang bergelombang? Ada Mas Jeremy yang begini-begini. Oh iya, kayak bukit-bukit dong. Ada, jadi kalau kayak naik motor tuh jegluk-jegluk gitu. Oh iya. Kan ada yang teksturnya kasar ya. Kalau Mas Jeremy kan nggak, mungkin lebih ke warna kulit, kenyalan kulitnya gitu. Jadi mungkin perlu untuk mencerahkan sama merangsang kolagennya supaya dia lebih kenyal, lebih bagus. Apa itu flag-flagnya? Ya betul, sekalian supaya flagnya juga memudar, kayaknya itu lebih bagus. Betul. Cocok gitu. Ya dokter lebih tahu, dokter kan pakarnya, jadi saya rasa dokter bisa tahu lebih. Laser yang laser lah kayaknya cocok. Oh gitu ya. Jadi nanti hasilnya ya nggak ada downtime-nya, jadi dia langsung cerah, porinya juga lebih halus dan kulitnya lebih kencang. Kalau di laser gitu ada pantangan nggak boleh makan sambal atau apa? Oh enggak, pantangan makanan nggak ada. Cuman memang kalau habis di laser, nanti pada saat cuci muka di rumah jangan yang pakai scrub. Oh enggak saya. Karena kan kalau habis di laser kan kena panas kan pasti lapisan kulit yang paling atas kan pasti akan terangkat. Kalau kena scrub ya nanti takutnya lecet. Tapi nggak ada lecet di kulit ya, kita nggak lihat lecet, nggak lihat merah. Cuma kan secara mikroskopis kan itu terangkat kan, kita sadar nggak sadar itu pasti kan terangkat. Kalau kena scrub pasti takutnya lecet. Gitu. Itu aja sih mungkin selama 5 hari gitu, jangan kena scrub, nanti ya seminggu lah, nanti kalau misalnya aku juga nggak pernah bersihkan udah, pakai itu. kalau nggak pernah ya udah cocok jadinya, jadi nggak ribet ya. Sip. Oke. Kita mukanya Mas Jeremy diapain sih? Tadi jadi karena Mas Jeremy kan tadi keluhan pertamanya ya karena aktivitasnya banyak yang outdoor, mungkin warna kulitnya sudah tidak berwarna-warna ya. Sudah, maksudnya nggak rata, tone-nya itu nggak even, mungkin ada bagian yang agak gelap sedikit karena akibat pengaruh sinar matahari ya Mas Jeremy-nya. Terus juga mungkin habis itu ya timbul flek di sini dan di sana. Saya rasa ya wajar, Jakarta panas banget sekarang. Betul sekarang. Saya ke Jakarta coret. Tangerang. Tahu sendiri kan Tangerang panasnya sekarang. Iya, apalagi kalau sekarang suhunya lagi panas-panasnya. Jadi dan Mas Jeremy kan juga aktif setiap hari. Jadi saya pilihkan treatment yang memang hampir nggak ada downtime-nya. Kalau saya tiap hari pakai foundation itu juga nggak apa-apa, boleh. Karena treatmentnya memang tidak melarang untuk make up, jadi boleh make up. Jadi tadi saya pilihkan laser 4D. Laser 4D itu laser yang akan membentuk kulit bagus teksturnya, sama ini juga lifting. Nah, gitu. Iya kan. Aduh makin tirus gue dong. Sayangin dong sama Barbie nanti. Biar saya. Terus nanti porinya juga lebih halus sama warna kulitnya lebih cerah. Dia juga menipiskan flek. Jadi semuanya dapat. Nah, itu kan rasanya kan kayak ketus-ketus gitu ya, Dok ya. Itu yang ini enggak. Oh, yang ini enggak beda lah yang sekarang. Makin canggih kok. Beda dari apa yang sudah kelihatan dulu. Dok, beda. Itu kan teknologi canggih, biasanya budgetnya berapa sih untuk laser 4D? Untuk sekali perawatan gini dong. Kalau sekali perawatan untuk 4D sekali 4D kurang lebih 5 juta. Oh, oke. Dan itu harus berkali-kali juga, enggak? Bagusnya memang dilakukan rutin satu bulan sekali, 4 sampai 5 kali. Nanti untuk maintainnya bisa 2 sampai 3 bulan sekali.
Nah, itu catat ya, sebulan 4 kali ya. Kali aja sendiri, berhitung dimulai. Nah, Mas Ilham sendiri ada menyiapkan budget khusus gak sih untuk treatment Ya kalau untuk budget khusus ya pastilah, apalagi dengan saya sekarang usia udah kepala 5 lebih. Kepalanya 5, orang cuma kepala 1 ya, kepala 2, gue kepalanya 5, nong gitu loh. Nah itulah, jadi umur makin bertambah, gravitasi pasti akan terjadi di wajah dan segala macamnya, dengan segala macam problema makin menua. Penuaan itu pasti akan terjadi kepada siapapun juga. Nah, bagaimana kita minimalisirnya ya, Dok ya? Biar kelihatan 52, kelihatan 25 gitu. Aging gracefully Nah, itu catat. Kita aging tapi aging gracefully kan membuat hati lebih senang. Orang lihat juga lebih gimana gitu rasanya, pede gitu ya. Membuat kita pede di stage gitu. Kalau lagi tampil lagi, apalagi off air bisa berhadapan langsung dengan klien langsung kayak gitu. Bisa dibilang itu merasa supaya nggak kalah saingan dengan yang muda nggak sih buat Mas Ilham sendiri? Kalau saya lebih fokus bukan masalah bersaing dengan yang muda, ya muda aja mau kepada tua-tua kok. Yang tua-tua yang sekarang udah sadar bagaimana apa artinya perawatan kulit. Itu penting sekali. Masih muda biasanya belum. Nanti dia mau masuk usia 35, 40 ke atas baru sadar apa artinya perawatan. Kalau saya dari dulu sih. Mungkin langkah-langkah apa nih Dok nanti yang akan dilakukan, misalkan mulai dari laser